Amen. Starting the Bible is starting the Bible. Brothers and sisters, sifunde incwadi yamaHebheru. On chapter 12, verse 1, nje qha. Incwadi yamaHebheru chapter 12. Uqeqesho maluthotyelwe ngokomzekelo kaKristu. Ngakho ke sinelifu elingakanana nje elisingqongileyo lamangqina. Asithi nathi subekile nxamnye wonke umthwalo naso isono esinokusirhawula ngokusisulu silubaleke ngomonde ugqatso olubekwe phambi kwethu. Amen. Inkosi mayisikele ukufuna kwezulayo. Sihlale ngiphansi endlini. Mangibulise kakhulu kwibandla likaKristu egameni lenkosi Yesu Kristu kubantwana bakaThixo. Kwixesha elide yabiwe ndingabonakali ngenxa yempangelo. Nkosi yami. Ndisemthandazweni ngoba ndicela uThixo ukuthi andisuse pha. Ngoba kuyabonakala ukuthi laa ndawo ayondawo yami. Amen. Enye into naye ndagqiba ngayo noThixo ukuthi njengoba ndimkhoza nje kuluxanduva lam kuba ndimkhonze ngexesha lokhonza uThixo. Amen. Every Sunday kusenkonzweni. Amen. So ndicela nabazalwane bandithandazise Nkosi yami. ukuthi uThixo andisuse ngapha. Amen. Now sityhila kwincwadi kaMahebheru chapter 12 verse 1. Njengoko umkhonzi kaThixo efuna uthi ngako oko ke sinelifu elingakanana nje. Kuyabonakala balelifu elikhulu. Amen. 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 Elisingqongileyo lamangqina. Hallelujah. UPaul uthi nina ningamangqina kwigospel endiyishumayelayo. Amen. Now kwincwadi yendumiso chapter 50 verse 5 uthi phana ithetha phana uDavide kula ncwadi indumiso bahlanganiseleni kum abangabam benceba. Amen. Now phezu komhlaba kunabantu benceba kaThixo, abantu aba-electwayo before the foundation of the world. Amen. Njengokuba bephila nje bona bentlaleka besenzelwa yonke into phezu komhlaba, kukho ubomi nobubona obungunaphakade. Lo mzimba kuwo ngoku unxibelelene nalaa mzimba ungunaphakade. Amen. Amen. Wona ingumzimba kaThixo. Hallelujah. Xa esithi uDavide uYehova kuDavide bahlanganiseleni kum abam benceba. Amen. Phezu komhlaba kuyabonakala kukho abantu benceba kaThixo. Amen. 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 Now siyamva kule ndawo ethetha ngelifu elisingqongileyo lamangqina. Kwilifu elavelayo ngo-1963 zonke
zonke iscientists nesifundiswa nabantu behlabathi bathi bakulijonga babona ilifu. Yes. Amen. Kodwa William Branham wayengaboni ilifu. Hallelujah. Kodwa yena wathi wakulijonga wabona iangels. Exactly. Wathi wakulibona wabona esinye isizwe Because Yes, Lord. engesisi isizwe sivela kwizizwe ezisemhlabeni. Oh my Lord. Kodwa isizwe esinatural esupernatural. Samandla. Amen. Uhlanga lukaThixo Amen. ngexesha uThixo engekathabathi mzimba onjengokaMelkizedeki. Exactly. So, hey. Siyabulela. Now wathi wakubabona besiza ngespeed selight uthi wathatyathwa Yes. wafakwa Awusiyami. naye wathi nxa ijonga wasibona naye kwelahlanga Yo. eyilida yokugqibela. Amen. Wafika wathi ebandleni wathi the angel ibibicala la ngaseleft yona ibinotable kum. Amen. Hallelujah. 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 One time uthi ebandleni ndinibonile phana ngoba yena ebeke wathatyathwa wasiwa kwelakala. Now abanye kwelikalo babona bekule age kama umngqekeza Amen. behlanganiswe ma 71 kodwa kwelakala umuntu umbone ngaphena 18 Hallelujah. Amen. ekumzimba ongazalwanga. Amen. Amen. Thank you. Kumzimba ongwenguwumzimba wexesha. Samandla. Amen. Sorry. Now uthi ngayithetha kule ndawo masithi thina siubekile ngamnye wonke umthwalo naso isono esinobu sihawula ngokusisusa. Amen. Now azothi kwesipokano sithi William Branham the key to the door. Uthi ngayithetha the sin means to miss the mark. Yo. Kusiyami. Now Hey. ukungena amen okanye ube ngomnye welahlanga uba connected kwelahlanga ngalento kuthiwa sisithilelo. Moyo ngcwele. Uthi William Branham ngayithetha the revelation the rapture to the bride is the revelation. Amen. Amen. So kuthabatha isithilelo Exactly. sokuba ube ngomnye welahlanga. Amen. Now sin means to miss the mark. Like you are shooting, you miss the mark. Amen. Uthi ngayithetha better adjust your gun Hey. because there is something wrong. Amen. Yes. Unespoken word zakho neBible zakho no William Branham but you miss the mark. Amen. Better Hallelujah. you adjust your gun. Yeah. Hey. Hallelujah. Now wonke umuntu ophezu komhlaba othe wamisisa the revelation, amen, yesithilelo se message of the hour uyona that is sin. William Branham says sin is unbelief. Amen. So he is not to be known intellectual. Yeah. Amen.
he is known spiritual by the spiritual revelation. Amen. William Branham says in the spoken word, it is the rising of the sun. That was in 1965. He said, if you will turn the picture. Now, in 1963, in February, on the 28th of February, kwafika ilifu. That was 1963. 1964, 1965, William Branham, 1964, William Ward McTennis a picture. Now, he said, if you will turn the picture like this and look, you can probably see it. It's Christ. Amen. Amen. It was our Lord up there. Amen. Amen. Now, Hallelujah. Hallelujah. ilifu elavela ngo-1963 the second coming of Christ. Amen. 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 Now, nxa yena vela into yokuqala eyenzekayo ile nto kuthiwa yi-rapture. Amen. Immediately vela. Amen. Now kwispoken word sithi the sudden secret. Amen. Uthi nxa yavela immediately vela uWilliam Branham, I mean uYesu Kristu, the second coming, ibandla liyahamba. Hallelujah. Exactly. So sina more than 50 years Yes, brother. lavela ilifu, Hallelujah. and yena uthi lo wanguKristu. Amen. Thina simamela thina umlomo womprofeti, Amen. siphila thina ngamazwi aphuma emlonyeni womprofeti. Hallelujah. So lithe lakuvela kwabakho abantu phezu komhlaba abaxhwilwayo. Amen. Amen. Now, i-intellectual zaza nenye interpretation. Kodwa nyana bakaThixo bayazi kwenzekani. Amen. So, kumele sazi uba thina si-connected njani nelifu likaThixo. Amen. Okwesibini, lithanani na nathi. Amen. William Branham in the spoken word, the revelation of Jesus Christ. This same one who was known as Jesus. We know Jesus of Nazareth. After the flesh, went back to the pillar of fire. That Jesus was walking up and down in Nazareth. Amen. Now, it's the Bible William Branham. After the flesh went back to the pillar of fire. Amen. But he promised he will come again and dwell amongst us. Amen. His people by the Spirit. Amen. So, uyehova la ntsika yomlilo Amen. yathi yazibumba yamumathwa nguYesu Kristu. Amen. uYesu wayinkosi yendalo. Now, bonke abantu ababephila phezu komhlaba nabaphila phezu komhlaba babeyindalo yento eyadalwayo yinto eyayihleli kuYesu. Amen. Hallelujah. Now, nxa ethetha uPawulos athi isiqu sikaKristu nomsebenzi waso, uthi nxa ethetha phana ungumfanekiselo kaThixo Amen. lo ungena kubona Amen. owamazibulo kwindalo yonke. Hallelujah. Now, uYesu unesiqalo unesiphelo, Amen. kodwa lo yena
ungowamazibulo kwindalo yonke usuke wahlala endalweni yawo enguyesu Jesus Christ. Hallelujah. wangumdali phakathi kwethu. Amen. Amen. uthi William Branham wayitshisa lilanga Sure. walamba. Nkosi yami. Amen. Now, Mamela, he will come again and dwell amongst his people by the Spirit. And on the day of Pentecost, that pillar of fire come down and it separate itself in tongues of fire upon each one of them. He was separating himself into a church, giving all those men and women a part of him. Amen. Thank you, Lord. Yes. Now, ngexesha lokugqibela Amen. Sure. wayefika uyesu nale nto kuthiwa yi-third pool Yes. kuyakwenzeka into uyesu awayeyiyo Yeah. na kubekho yesu abaninzi Amen. abantu abahleli ngulowo wadalayo. Hallelujah. Amen. Exactly right. Sure. Amen. Now, baye wazaba kudade ngamnye kubrother ngamnye. Amen. Udade wanguyehova, God bless you, brother. ubrother wanguyehova. Hallelujah. Hallelujah. Sure. Hey. Kodwa isimanga brother Ricardo Hey. akubikho shayini nasimvakalelo, Yo. Hey. kodwa izulu lisuka livuleke kulowo kuhlilisi ngokomjelo wamazulu kangangoko. That's right. Bless you, brother. Exactly. Sure. Hey. Siyabuya. Ithi indoda ileli ingasiphakama ibhale ngoba nawo amazulu afikile. That's right. uyibona indoda ingqongi ingafuni nophunga ngoba lifikile into ezele yasuka yavila. Isibuzo uba brothers nalo ibisithini laa nto ikhona into ibifikile angiyihoyanga. laa ndoda i-connected kwi-theophany Yes, brother. Nkosi yami. ithi ndisuka ndablesseka kodwa ndiyazi. Amen. Amen. Thank you, Lord. Now, he was separating himself into the church, giving all those men and women a part of it. Amen. He divided himself amongst his church, Hey. just as he said he would. Yea. You cannot be in two bodies at one time. But there can be two natures in you at one time. Amen. Amen. The nature of the Spirit of the Lord. When you are born again, Yes. when you are born again, you are the spiritual birth has come to you. Amen. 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 The Lord. There is a celestial body growing to receive the Spirit. Amen. And when the life leaves this body, it goes to that body. When the Spirit goes out of the body, there is a body waiting. Amen. Amen. Now, awukwazi ukuphila kwimizimba emibini, kumzimba lizwi, kwi-theophany nakulo mzimba. But William Branham neBhayibhile, uPaul uyasixelela ukuthi na nxa athe waphuma umphefumulo kulo mzimba wakho, kukho umzimba owulindileyo. Amen. Amen. Why? By 1963, umzimba wakho welizwe wehla. Hallelujah. Amen. So, the Spirit esikuwe, mhlana waze wafa, walala wavuka,
Now awuzuba lelifana elindengazelayo okanye mhlawumbi ubheke samwe ngoba nawo kukho umzimba lizwi azothi aphikise ispirituality sakho ube yilento yavelayo. Amen. Amen. Now William Branham uthelele nenkosikazi yakhe uthi wayibeke izandla zakhe emva kwenhloko ecinga kuba ndiyakuba yintoni nanxa ndifile inoba ndizawukwazi ukushake isandla nobrother Neville. Now that time waphuma emzimbeni wakhe wambona la mzimba wakhe wenziwe nge-16 elements lena xa unyeka nakho umzimba wakhe uyazibona ulele ecayi konkosikazi wakhe but wakhutshwa wakho umzimba okwazi ukuhamba nge-speed selight. Amen. Umzimba ongenazimeko, Amen. umzimba ongafilisi kudinwa, umzimba supernatural. Amen. Wathi wakuphuma wayokungena phakathi kwebandla eli-supernatural. Amen. Amen. Supernatural. Amen. Amen. Lord. Now abaswelekayo nabaphilayo abaziyo akhonza nabo enkonzweni nabanye abashumayeza ababhaptiza basweleka kudala kodwa nxa efika phana ufika lonke labandla lihappy lihlangene Amen. bonke bemrecognize. Amen. Even nedaughter yakhe she was there Yes. eyasweleka incinci. Hallelujah. Now wayazi William Branham ukuthi njengoko ephila phezu komhlaba engumuntu kodwa now lixesha litemporal elaliphilayo kukho ubomi obungunaphakade. Amen. I-dimension ye-believers, the elect. Amen. Amen. Now there is a celestial body growing. Now usityilizwi ukhulisa la mzimba. Hallelujah. Ngamanye amazwi uhlanganiswa umphefumulo wakho yilento yaziyo. Now lo mzimba uconnecta kwi-soul yakho khona ukuze isoul yakho ikhelana nelizwi likaThixo yazane nesimo sala mzimba. Amen. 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 So kulo mzimba lona ulindileyo ulinde khona ukuze mhlana waze wena wachithwa lo mzimba mdala, the old city, so that wena ungeniswe kumzimba kaThixo, Amen. Amen. the supernatural body, the theophany. Amen. Now in the spoken word, Christ is the mystery of God revealed. That great angel of the covenant, that one who was with Moses in the wilderness, that one who came to Paul on the road of Damascus, that same one permitted his picture to be taken with us. The same one that was in the picture in the Life magazine the other day, the same word. Amen. Now izile ithinta by pillar of fire, ithinta ibe ililifu, ithinta ibe enye into, then ithinta xa siza kuyibe lilizwi. Amen. The same word. Now, united, the same word by God. Amen. Now, jonga. Ize kuwe ifike ihlale kuwe njengelizwi. Is the same pillar of fire. Amen. Kodwa kuwe iza ngeform yelizwi likaThixo. Now, lingozi izwi likaThixo. Xa lithe lashunyelwa ngumuntu ongena pillar of fire. Amen. Exactly.
You need a pastor, Amen. Brother. the ordained pastor, Amen. the one on the revelation. Ngoba zininzi pastors outside Amen. ezidlisa umhlaba. Yo. Nkosi yami. Now, kusipokane the city. The Patmos vision. Njengobela lizwi liye lifike lingene kuwe, ulamkelele kuwe. Wena uyathi kube lilizwi. Wena nelizwi nibe banye. Uthi ba what happened? When two omnipotent meet, when God and man become together, two omnipotent, whatever you had said with that creative power of omnipotence of God, knowing that He is promised it, and He said it in His word, it creates a power that goes out you yonder and bring things to pass. Amen. Things that is not, it make them as thought they are, because two omnipotent have met. Amen. Now khumbula umfana kwakusitwa Oscar. Oscar wayengazi into ngento eBhayibhile yakhe. Oscar wayengenanto okwenza nento yenkonzo. Umama kaOscar owangena ententeni Amen. aphule mbona wayipreacher khona. But uOscar wabona phathe minister eyathi aphilisa icancer kamama. uOscar one time wasuka ngapha edini ukhangela nawo amena amahasi akhamancinci. Waqonda nawo kukhona umuntu kaThixo phezulu komhlaba. Ngoba ndimbone ephilisa icancer. Yeah. Amen. Now, uOscar believe ukuthi nxa ndithe ndaya kula minister ndoba ndihlangene noYehova umdala. Yo. Hey. Hallelujah. Akhonda yaziyo ngento yenkonzo uOscar. Hallelujah. Akana spoken word. Kodwa something kuye ngaphakathi imxelela ukuthi la muntu wazana noYehova. Hallelujah. Amen. uOscar ufika mchaza ba pastor izobuphilisa umama wami waphila. Now ndilahlekelwa ngamahashe. Hey. Ndiyazi uThixo ngayazi ba aphi. Uyahova William Branham wathandaza wabona kwivision etyiwa nawo ngamabhera. Amen aphela. So. Now uthi Oscar sorry man. Ndiwabonile amahashe apha atyiwa aphela. Now Oscar uthi ndikuvile ubuthetha. Uthe uThixo nguyizolo namhlanje ngonaphakade. Uthixo I believe ukuthi angabuyisa amahashe ami. Now what happened to Oscar? Oscar ngokholo Amen. wa break through kwisimo sika William Branham and catch indlela zikaThixo yesithilele. Amen. Wabophelela uYehova ukuba makaphinda adale. Amen. uYehova because of that force ukholo luvela kwinkwenkwane engazinto ngento espoken word. Nkosi yami. Banyanzeleke uThixo makaphinda adale futhi amanye amazwi. Why? uOscar waya kuThixo ngokholo. Amen. Now it shows ukuthi uOscar ngexesha kuthethwa ngaye kuthethwa ngabo benqeba kwincwadi endumiso chapter 50. Oscar he was there. Amen. Why? uOscar unalanto inqeba phambi. Amen. Now ijakuhlangana nelight ihlubuke ihlanganiswa nelight ithatha izinto ezingenako ukwenzeka. Amen. Hallelujah. Oh, wathetha ngefaith. Yes. Amen. Now abantwana besiyana isizwe ngabantwana bokholo. Ayingobantwana bazoriginisha but bengabantwana abazilizwe kaThixo abafuna izwi likaThixo. Yazi brother Dumis anokuchaza bazingaphi inkonzo endiyishile kwi-message of the hour. Ezinye ndishiya brothers zami zihlele esitulweni ndiyahamba apha. Why? Lithi lakuthetha
Fuma siba akhona lo liyombulayo. Kukhindwe egumuzayo. Hallelujah. Ayidihlubuka kuphela. Ndikhangela umuntu. Wathi wakupheka. Ahlubule into ngaphakathi. That is true. Amen. Hamba. Sister Monica bela bakhaze. Ndishiya ndicela uqondile ndiyahamba. Kuthiwa ufuna ntoni? Lo muntu uyafika ku-message of the hour. Lo muntu uyafika ku-message of the hour. Akayazi message of the hour. Kodwa ukhangela into engayazi. Sithi brothers. Abakhulu abamathi. Mfondini nansi message ntoni uyifunayo. Ndithi kukhwinto ngaphakathi andiyazi. Kodwa ifuna yona. Njalo. Amen. Hallelujah. Yathi kufika. Yafika yahlubula into ngaphakathi. Amen. Kwakwindoda evela eKhabega. Amen. Yathi akuthetha ndeva. Yes. Oh. Yes. Kanti nansi. Amen. Exactly. Amen. Amen. Ndahlala. Ndayifunda le. Now, I know ayindimndodwa. Ngoba ndithanda kufika phakathi. Yes. Ndafika kukho abanjalo. Hallelujah. Amen. Amen. Yandibitya mna ayitanga mna ndodwa sister. Ngitile nawe. Amen. Amen. Ayitanga mna ndodwa sister Khwetha. Ikufumene nawe. Ayitanga mna ndodwa brother Dumisa. Amen. Ikubambile nawe. Sister Cindy. Isuka eTraifondeni. Ithiwa yilento. Asiyazanga intoni. Kodwa besilandelana kunye naye. Nilaba ngaphakathi isikhulisa. Singahangela lento. Amen. Bekufika. How this day. Amen. Awuyazi le ndawo yakuyo. Awuyazi uzohlala ixesha elingakanani. Kodwa uyahamba. Ngake ngafumanisa isibhalo eBhayibhileni esithi gqobhoza edongeni. Uhambe. Uduye mwana mlayithetha. Bonke abantwana beseed of Abraham. Amen. Bayokhangela isixeko. Bonke isiko Abraham yokhangela isixeko. Laa ndoda yathatha umkayo nomthanayo. Uthi uyithi iBhayibhile ngayithetha ayingazazi aphi yakhona. Kodwa yayikhangela isixeko. Asinganzonga zayo. Umathiwa singuyehova. Ayingena ne-navigator. Ayingena ne-GPS. Kodwa yayihambi yayiba intendele yayihambi. Exactly. Khangela uyehova. Bazalwane. Yehova uyakhangela. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. No. Njengoba uphila nje kumzimba okutyhalayo. Uyakuthala lo mzimba. Yes. Bayiya. Amen. Now William Branham said, my mission, I believe, to the earth is to forerunning the word, the coming word. Amen. Thina sibone thina kusiza ilifu. Nawe sazi bakuza izwi likaThixo. Izwi likaThixo thixo nguWilliam Branham. LenguThixo ofikileyo. Amen. The second coming. Amen. Amen. The second coming really izwi. Ayingomzimba kaYesu waseNazaretha. Amen. La mzimba unenwele ezimemagxeni. Hallelujah. La mfana una 33.
Amen. Message believers zilindene. Zilinde uYesu. Azovela emafini. Kodwa iBhayibheli yasixelela uba yintoni amafa. Amen. Now isihloko sami singasithethe. Amen. A cloud of glory. He is coming in cloud. Amen. A cloud of glory. Hallelujah. Amen. Now, he is coming. Uhamba kwami wonke lo mzimba ubugoqo bamathambo bophelela nawe emhlabeni. Ingcwaba lami loba lapha emhlabeni. Kodwa ifu lami la kumfukula. Yes. Amen. Amen. Now my mission, I believe in earth is to forerunning the coming word. The great angel of the covenant, that pillar of fire. Amen. That pillar of fire that was with Moses, the same one that was in the picture in Life magazine, is in you. Amen. William Branham said so. Exactly. In the form of word, which is Christ. Amen. Now in 1963, amen, the people saw the cloud coming in heaven, but William Branham saw the nation, the beings. He saw the city, the Lord and his wife Amen. coming down. Amen. Yinzaliseko ka Revelation chapter 19. Amen. Was the cloud of glory, because God was with them. Amen. Now he said, behold, the tabernacle of God is with me, and God shall dwell in them upon this pyramid-shaped city. Amen. 1,500 square miles. Now uthetha ngelifu uthi lezi kuzakwana leza shape ye pyramid. Amen. Now lena yi pyramid ye angels after a pyramid yamatye. Amen. So the pyramid of the angels kungena angels zodwa. Amen. Now brother, my sister, njengibulapha wawukhona emazulwini Amen. kwangaphambi kokusiya kwehlabathi. Kodwa ezulwini kukho imfazwe yathi yenziwa. Isenzwa inkosi yehlabathi ekuthiwa nguLucifer. So izulu laqandeka kubini. Abanye bamba noMichael, abanye bamba ngapha. Nale angel yakhahlelwayo phansi. Awukwazi ukuba phana kanti wena wahamba ne-angel eyakhahlelwa phansi. Amen. Ngalisizi lifu ngo-1963. Now lisiza kwi-message of the hour ngayo umprofeti William Branham. Liza kubantu abamayo phambili phano Michael. Now let me advise you. If ume no Lucifer, phuma ku-message of the hour. Ngoba awunamzimba ophana. Amen. Ayo-rapture yakho lena. That's why uyikhanyela. Ewe wawungekho. Bonke abanemizimba yakwamoya ethi yehla ngalanyaka bayayivuma imizimba yabo. Yes, siyavuma wawukhona ezulwini kodwa ezulwini woyiswa. Still, my brother or sister, mna nawe sisakwibhekile. Up! Millennium Tabernacle. Amen. Now, that's the reason when the 10 hour undihleka. It's because phakathi kwami nawe kukho imbambano. Awukho kwiqembe endandikulo before. Imandi uqhubeke
ndiyacacisa Amen. sisedabini Yes. Yes. kodwa kumele bawazi Yeah. umlu uphelile Yeah. It's true. Amen. njengoko ndathi ndakweyisa there Amen. ndizaphinda ndikweyisa Amen. Amen. Glory to God. That's right. amen Hallelujah. zange ndoyiswa Oh. Wonderful brother. ibhayibhile ingayithetha brother Mkhuseni bonke abazelwe nguThixo aboni Hallelujah. bona baleyisile ihlaba ngalukho amen brother make sijonge sizwe ncwadi amaHebrew 12:22 Verse 22, Hebrew chapter 12. before sifike akanifuna kama future home 367 William Ramsey, notice now you turn over into the book of Revelation, you can see how he measured how he measured it by the cubit of follow 2,300 miles. So now we found out that the city is measured 1,500 miles. Now 365, paragraph 265, this point is the future home. William Branham said, you know how far that would reach. I measure it. Amen. Now, William Branham was sneaky sizes. Zesastleko. That was the New Jerusalem. Sisizwe esehlayo sivele ezulwini. Mamela. The city othi xa ufunda ngayo eBhayibhelini ehlayo ivele ezulwini. Nansi. Amen. Amen. Yila city kuthethwa ngayo nezitrato zegolide. Exactly. Yes wena uthi uhamba kuso ngenye imini. Hallelujah. Kunjalo. Yehla. Awuyazanga. Uphosene na. Amen. Hallelujah. Mamela. In Revelation chapter 21 verse 2. Ndazamna Yohana, he was a type of the bride. Ndazamna Yohana ndawubona umzi ongcwele iJerusalem entsha. Isihla ivela ezulwini, iphuma ezulwini, ihonjisiwe njengomtshakazi oyihonjiselwe indoda yakhe. Ilizwi elikhulu lisithi liphume ezulwini. Sorry. Uyabona umnquba lo kaThixo unabantu. Amen. Amen. Nkosi yami. Hayibo. Evele phume ezulwini already sayinabantu. Ngabapha ababantu. That is your theophany. Hallelujah. Amen. Lithi livela Selinabantu. sayinabantu. Nkosi yami. Wena usuke uzibone. Ihlayo na injenge pyramid. Amen. Iform ye pyramid. Selena Amen. Konkathixo. Revelation chapter 21 verse 15. Chapter 21 verse 15. Lo ubethetha nam wayenengcongolo yegolide Amen. ukuba awulinganise umzi lo. Mabras na. NguYohana uthethayo. Now, lo bethetha naye ngulo ahlangane naye qala. Ku Revelation chapter 1. Wamchaza ubenjani. So ngoku lo bethetha naye uthe benengcongola ende. Now William Branham unethetha nguye ummejarishileyo. Amen. So le ngcongola egolide iphethwe nguba. Amen. Amen. Na ufunda mkhonzi kaThixo. Verse 15. Lo ubethetha nam wayenengcongolo yegolide
ukuba awulinganise umzi lowo namasango awo nedonga lwawo. Hey. Umzi lowo ube mbombone ukuma kwawo, ubude bawo bunga ngobubanzi bawo. Awulinganisa umzi lowo ngengcongolo, wazitayita ezilishumi elazibini lamawaka, ubude bobubanzi nokuphakama kwawo kuyalingana. Wawulinganisa nodonga lwawo, 184 lekubhithe ngokumlinganiso womntu, okukuthi wesithunywa sezulu. Na ngokomlinganiselo womntu okukuthi ngokwesithunywa sezulu. Amen. Now yeah 17. I mean 22. Verse 22. Andibonanga tempile kuwo. Kuba inkosi uyababhida abantu ngoba na usixelela ngomze bemejani kodwa kwawena uyaphinda ubona itempile kanti ngubani etempile. Hallelujah. Kubeka mkhulu. Andibonanga tempile kuwo. Kuba inkosi uThixo usomandla nayo imvana yitempile yawo. Amen. Akathonga banangu. Hallelujah. Our Lord Christ. Amen. Now, when I pay on when I took on I'm looking at Facebook. Lamsunguntu. Amen. And Lamuba. Unabantu kuwo. Amen. And Vela. Ngabantu abakuwo understandayo. Amen. Kubeka mkhonto kancane. Verse 23. Umzi lowo awufuni langa. Kwanayo inyanga. Kuba ubuqaqawuli bukaThixo bukhanyisela. Nayo imvana isisibane sawo. Amen. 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 Akathongo na uDavid ukuba izwi lakho Nkosi. Lisisibane senyawo. Amen. Amen. Likukukhanya. Amen. Mamela. Ilifu lilizwi. Elilifu lasuka lapho ubukhanya kuthi. Kodwa kabakhubekayo nabubumnyama. The same pillar of fire. Masibanike iklumkhona. Khangena phakathi Revelation chapter 22. Amen. Ubamba verse 8 no verse 22 verse 8 and 9. Amen. Mna Yohane ndingulowo ubezibona ezi zinto. uYohane uye bezibona. Eziva ndathi ndakuva ndakubona ndawa ndaqubutha phambi kwenyawo zesithunywa sezulu esandibonisa ezi zinto. Ngoba isithunywa sezulu. Verse 9. Sithi kum lumka ungenjenjalo. Kuba ndingumkhonzi kunye nawe. Hayibo. Nabazalwane bakho abaprofeti. Hayibo. Nabo bawagcinayo amazwi alencwadi. Qubutha kuThixo. Hayibo. Amen. Le angel uYohane ufuna uqubutha ngoba ubona inkosikazi sithi na asiqubutha kulo ngoba ndingumkhonzi kunye nawe kanti kuba le angel. Amen. Kuba le angel. Amen. Silinde ndoni kanti ngoba uYohane ebeyitype yeBride. Now le angel kudala imbonisa izinto uthi wakuyibona afuna uqubutha ithi suqubutha kulo ngoba ndingumkhonzi kunye nawe kanti ngubani le angel. Amen. Ngoba kuyabonakala ukuthi ngemfano yayo ayohlukanga kuYohane. Amen. Amen. Le angel ingumuntu. Amen. Ngoba ngo9 Revelation chapter 10 verse 7 ku chapter 1 ithi Bible ngathi ndabona isithunywa sezulu esinamandla sisihla sivela phi ezulwini sithe uhambe ngengubo sinomnyama enhloko. Amen. Now la angel akho nix enokwazi ukuyenza until ihlangane the earthly one umuntu. Amen. That's exactly. Now ngokutshila kwincwadi kaRevelation 10 verse 7. Amen. Ke ngemihla
nezwi esixhenxe isithunywa kubani angel of the lesixhenxe isithunywa amen now the angel yesithunywa sesixhenxe ayiyo enye yesithunywa sesigaba sesixhenxe ayiyenye nguWilliam Branham and William Branham akhonda kwazi ukuyenza even naye angathanga now isithunywa nawe sivele ezulwini Revelation chapter 1 chapter 10 verse 1 singathanga sihlale pha kuye yena bayitrole kuhlala phala kwa angel yena bayila angel That's exactly. now uYohane njengebride uhlangana nento enjalo Amen. oku kufana naye kusokahlala oku kungena mfano naye Amen. William Branham wakumfanekiselo kaThixo ongenako ukubona Amen. My Lord. Amen. Now, in pillar of fire, njengoba sikubafunda kade kabini eyayikhokhela amaIsrayeli ekuwilderness yaza kuhlala phezu kwenhloko yakhe yafika athi izinzi kwinhloko yakhe mamela ikhamera ayibonayo ibandla lingayiboni now ayimanga phana kodwa ihleli kulamzimba Amen. Exactly. kodwa one time yavela njengoba ndithathe ipicture yathatha ipicture kunye nebandla into engazange wayenza uyaza phezu komhlaba ukuba nakuthathwa the family picture mamela mkhosi kaThixo bazi family not zonke family I'm sorry but I say that kwifamily nabantu ababhondileyo kubakho la album brother Mkhuseni lena zapicture ungathanda ukuzibona kuzo ayine ayihlali ke noba kuphi andizozuyithatha ukhuphi pisana sozuyithatha case uyithatha ngoba now ubulala ifamily album now uyangova mazulu aphakamileyo malona wazothatha ifamily album now ipicture wenza ifamily album wathatha ipicture kunye nebandla Amen. Amen. Thatha ifamily album. The family picture. Thatha qho. Kweminye imizi kubakho ipicture yomzungu utata khona abantwana. Sikiqhonye pha edongeni. Amen. Abakweminye imizi uthi xa ungena emzini ufike ku-all unit yalo mzi. Ukuyipicture katata pha nomama apha uthi hayi bomkhonzi nguwena lo. Uphala. Ngoba uyimember yale family. Amen. Bonke abantwana bemember yefamily kaThixo bakula picture. Amen. Amen. Hebrews brother chapter 12. Chapter 12 verse 22. Nisuke nina nafika eZiyo entabeni nasemzini woThixo ophilileyo. Mamela mkhosi. Uyanyuka le ndaba. Amen. Uyayisa. Uyongeza le. Amen. Amen. Da uyofika. Amen. Nize nafika entabeni. Yes brother. Nisuke nina nafika eZiyo entabeni nasemzini woThixo ophilileyo. KwiYerusalem yasemazulwini nakumawakawaka ezithunywa zezulu. Hayibo. Kwingqungquthela nakwibandla lamazibulo abhaliweyo emazulwini nakuThixo umgwebi wabo bonke nakomoya bamalungisa agqibeleleyo nakumlamleli womnqophiso omtsha uYesu nakwigazi lokufefa. Ithi Bible nje ungadeli nami. Kwaba ncinana. Amen. Big angels zakho. Ziphambi kweyehova. Hallelujah. You know, kukho into unothanda uzoziyenze kumntwana kaThixo uSaul. Ngoba la muntu ugadiwe. Mina ngayehova. Now, nize nafika entabeni. Nisuke nina nafika eZiyo. Kusizwe sikaYehova. Amen. Apho khona ingilosi zifika zahlala khona. Ngoba njenguna minyaka unayo one day uzawufa. Wakufa. Kukho
isizwe singaphansi, isizwe esinenkosi yazo Awu Nkosi yami. kwanja siyaluma apho kuxhixiza khona abazingi. Amen. Kwindawo obumnyama, the bottomless pit, Amen. kodwa kukho isizwe sabantwana bakaThixo. Amen. Now umphefumulo nayo, umphefumulo ongahlangananga nezwi likaThixo ubhilonga phansi, Amen. kodwa wena wakufa unezwi likaThixo uhlanganisiwe. Now ithi iBhayibheli ngathetha wakuchithwa lo mzimba kukho omnye olindileyo. Amen. Ungena kulaa mzimba ngoko nangoko uhlanganiswe nabantwana bakaThixo, Awu Nkosi yami. kodwa kwangoko awukangenisi, kodwa connected kuwo. Amen. Amen. Hayi umoya oyingcwele. That's why kumele uzelwe ngokutsha. Akho mntana kaThixo othi uzelwe ngokutsha ngomoya oyingcwele kodwa sonqeni spoken word. Nkosi yami. Ngoba la moya nguye otyilizwe. Amen. Ngoba urhawuzelwe ngamehlo wasigqiba spoken word uthi wena unomoya oyingcwele. The angel appears as was prophesied. And at the end, the same time, a great cluster of light left where I was Amen. standing there Amen. and moved 30 miles higher in the air and around the circle. Zenza, that was the cluster. You see, theophanies. Amen. Zaye zamuva. Mamela. Ngexesha ule mbranam asiwa pha. Wayethwele bonke abantwana boxhwili. Because wayimele uwile mbranam. Wayimele uYesu Kristu. Now phana kubakho Moses no Eliya. Moses bonke abantwana bezizigaba bathi bayafa phezu komhlaba. Kodwa abaka Eliya bona baxhwila behleli. So nxa ifika enyuselwa phana engeniswa kulaa cluster yelight, ungena phana kukho Moses engena phana noEliya. Amen. Ngoba zezizizwe ezo zibini abathi bafa kwi-7 church ages nabaphilayo bathi bahlanganiswe bevuswe ndawonye bezile. Now sisizwe wonke umuntu wakholwayo ekhokhelwa zezi angels uthi na nxa ifika kulaa ndawo afikele phana ngesizwe sakhe ngomzimba wakhe womoya. Amen. Ofileyo kwi-7 church ages nophilayo today umzimba wakhe uphana. Exactly. Yile nto kuthiwa nayo imillennium le. Amen. Nkosi yami. Amen. Now, like the wings of the angels and grow into a sky, a shape of the pyramid, in the same constellation of angels that appear, the great cloud of wings. It starts in paragraph 246. We are all represented there in transfiguration that we are seeing today. Amen. Nansi transfiguration. That was the Mount of Transfiguration. Now tina sonke still represented by. Amen. Amen. We was all there. There was the dead saints represented in Moses. There was a resurrection, and Jesus Christ all standing on the mountain. The Amen. dead saints, the resurrection saints, the raptured saints, Amen. Now, kukho abantu abaxhwiliweyo. Amen. And Jesus glorified. Amen. Now, spoken of SCD, the souls that in prison now, paragraph 347. The bride is sealed in with Christ. Feast of the Trumpet, 164.
the Gentile, when them seals away, open the seals away. Time is ended. The church is called. Amen. Adoption, paragraph, paragraph 55. God does not exist in time. He has not 1 minute lesser time than he did when he spoke it. He is still God. There is no time with him. Amen. So something uThixo uza kufikela usexesheni. Wena kumele unyukele apha. Unyukela apha ngesithile ukuhlangane kunye naye kwisithilelo selizwe. Jehovah Jireh sashunyelwa ngo1961 181 I'm sorry. He is showing them his last sign. What is the last sign? The next thing is what? The rapture. The sun appears and we are changed. Amen. We cannot go to get him in the air. He is too high for us. But we will be changed like Abraham. Amen. Amen. Abraham wabona ibhola ezintathu zisihla zivela ezulwini. Zisihla ngesivinini sespeed. Xa sifika phezu komhlaba zathabatha imizimba. Amen. Zeza kuye. Now ukuhlangana kwakhe noThixo wayetshintshiwe. Amen. Njani? He was raptured. Amen. But wayehleli phana kungekho qhanga lomlilo. Amen. Okanye kumengezela kubonakala uba nawo nditshintshiwe ndiraptured njengoko wena ulindele njalo. Amen. Hallelujah. Wena kaloku nithi niza kutshinga. Amen. Nibe njengengilosi. Nibe namaphika amhlophe. Abraham zangaphuma amaphika amhlophe. Amen. Wayehleli pha elalanga lalimtya nangokahle noYehova. He was raptured. Hallelujah. Amen. Now, uthi pha xa ithetha kule ndawo. Listen. That was the last sign for the church. The sun appears and we are changed. We cannot go to get him in the air. He is too high for us. But we will be changed like Abraham. Father was. He was raptured. Listen here. Oh my Why God. ngafumana ngaxa sibona malikasatheka, why ngafumana umntana. Hey. Amen. Hallelujah. Wangekayi nasentabeni okwenza lento kuthiwa yi-test. Amen. Athatha umntana ambeke phezu kwesibingelelo. That time he was raptured. Abraham watshintshwa igama. That was the sign of the rapture. He was Abraham. Then after that he was Abraham. Hallelujah. Even Sarah, he was changed. Amen. But zaba notice ukuthi batshintshiwe. Amen. Amen. But the baba raptured. Uthi kule mranam sizakutshintshwa kanje ngabo. Just like Abraham. Amen. Amen. Look, brother, when he shown us that last sign, we are God changed. William Branham in the spoken word, who is this Melchizedek? What to be bandla? Wame pulpitin? What church received the last sign? Amen. He turned around and designed. Umama wayehleliye ebandleni. Just like the same thing oyenzayo uSarah. Wamdizene ngapha kwantente. Amen. Amen. Mamela uthini kule ndawo. That son that you are looking forward to see coming according to the time of life. What is the time of life? I will visit you
in the time of life, according the time of life. Mamela, brother. Time of life. Number 28 is a number of life. Ilifu livela ngo-28. It dated in 28. Amen. February 1961. Yes. That was the time of life. Amen. Now, get 28 February. Kwavela ubomi asingazange sabone. Amen. Ubomi bukaThixo phezu komhlaba. Amen. Now William now Abraham now Melchizedek uthembisa uAbraham ukuthi according to the time of life I will visit you. Amen. And number 8 is a number of life. Is the time that Melchizedek visited Abraham. Amen. Abraham and Sarah basilishwa. Baba kulento kuthiwa bride. Amen. Baba raptured. Amen. Amen. Now, the question is, Abraham zanga ngcwatshwe? Hey. Wena mntu rapture ke. Mina uchaze lento. William Branham wa raptureishwa. Kodwa nxa sinokuqesha ugandaganda. Hey. Sohumbela ngcwaba lakhe. Afuna amathamba akhe pha. But yena akakho pha. Amen. Now i-rapture kukuthathwathwa kwesoul ihlanganiswa nomoya oyingcwele ibe nguThixo. Amen. Amen. Umzimba lo wakho bedawutha even now ukuze enkonzweni. Umzimba wakho ngumzimba olwana nemvelo econfusion. Yes, Pastor. Uthatha 10 minutes ukufumana into onxiba. Awuzazi noma unxibe ntoni. Ngoba always solo kusilwana ne-perfection. You are not perfect. Every time uhandana ne-perfection. Naspoken well, trial. He shown in him what he is going to do to all of Abraham's seed. They will return back, get a new body to receive the coming son. Now, nxa kuthiwa sihleli intombi ezilishumi zilinda umyeni. Awulindi umyeni wafike but still usalinda umyeni. If umyeni wafika ngo-1963, why are you still waiting for umyeni? Awuziboni uyi-full version. Yiyo owafikayo but still isalindi. Abomthakazi bahamba nomyeni. 1963 wafika umyeni. Into yokuqala yayenze uthabatha umakoti wakhe. Kukho abantwana kwi-message of the hour aba-raptured today. Amen. Sukhathazeka nxa bekuhleka ngaloo nto. Mamela, izwi likaThixo libubudenge kwabo bathabalalayo. Hallelujah. Listen the word, don't listen the man. Amen. Wonderful brother. Hallelujah. Amen. Amen. Listen here, mamela umkhonzi eshumayela kule ndawo. Uyazi la mthi kuthiwa ngumkhofera. Ngumthi ofunqa amanzi. Azike ohlala phansi kwamanzi. Xa sikwela ndoda ayibona ibethelela umthi womkhofera kodwa akwazi kwamithi la mntu. Uthi William Branham wayigityiselwa ngetumato. Wayijoke la city. But la mthi kulo mthathayo wamweza. Amen. Hallelujah. Uzokhathazeka bakunhlale nakwi-fellowship because awumelelanga kwisithelo sakho. Amen. Ndathi kumfundisi ne-brothers obrother Mkhuseli sithetha ngalomnquba wathi umfundisi menzeni abe neminyanga emibini. Need to make sure umnyanga niwuthixo. Why? Nangomelelanga kwisithelo sakho
Then after, listen here. After you recognize the word of God, my man, tell me, I'm asking you. Ulikonde nini zikathixo bathini libuboni? After you recognize the word of God is the very word of God was the eagle food. Then you will left the other things. What is the other things? The old city. Yeah. Amen. The old body. Amen. The old nature. Amen. Oh brother, can't be sponsoring your picture. Come on, they're sending even Iban. Because you want Africa cool. Get a shoe number where bevezwa. A good pulpit kuko. A good throne. Now the picture is in Vakwa, Kinto Evela in Vakwa, by nature can. So you know something be pana, usistalo sicha. Usi ngumuntu wasezulwini ohlukanisiweyo ne-old nature yakhe. He was a new creation. Yapha usibonisa enye into lapha ebheke ebonakalayo athi phanqa thetha that was the old nature into ayikho because yena bengabantu bazi bangama-Apache ezinto zi-Indians. So la nature yakhe indala still isame phana. Ikhangela ithuba loba one time ndathatha istep ezirongo yakhe ndiyabuya. Akunamu satha. Ayibo, mamela mkankathi mazichaze. Lento ehlupha ngokuya. Wawusehlabathini. Hayi le ekuvuse ebusuku. La mkhuba wakho lo waziwa nguwa ukwathi naye. Ulapha nje kume apha. Day and night. Khangela the day. Step out ezweni kaThixo. Now, umntwana kaThixo usisidalo esitsha. Amen. Uba raptured ngoku lapha. Hallelujah. Apha. Uyasibonisa William Branham ukuthi nawo uba sisidalo esitsha ngoku lapha uyaxhwilwa ngoku lapha phezu komhlaba. Amen. So uthi William Branham, you left other thing. Then you have been formed into the living image, the theophany, Yes. the living image of the living God. You changed. You get a new creation. You heard from your theophany. Amen. Hallelujah. Then if this or when this earth body be dissolved, we have another one. Now tell me, Sure. abantu balindele babazoba transformed kulo mzimba aqobeke lo mzimba aqobeke ube yenye into indaba then ubhabhu bheke ezulwini ayiyo lo nto. Hey. Uwile mntwanami ubone abantwana besizwe abantwana behlabathi besitsha bebaluthuthu umizimba yakho into embenzele enzeka kwi-unbeliever yenzeka nakwi-believer. Now senzoyeka. Then if this or when this earthly body be dissolved, you will have one waiting for adoption. The promised land to a Christian is the Holy Spirit. Amen. Is the Holy Ghost. Amen. Now, faith, paragraph 63. And brother, the only way in the world that the covenant will be ever be kept or be kept is when you and I receive the baptism of the Holy Ghost. That God for Christ apart and send the Holy Ghost down to you and I. The only way we will be able to go up
in the rapture is when that body came to receive the Spirit Amen. again. The rapture people that in the covenant, William Branham said, he was raptured while he was there on earth. The time was involved in the accident. William Branham was raptured. He was raptured, William Branham, but waphila ekla mzimba singaboni nguko. The time atshayiswa linxila, he was raptured. Amen. So la soul yayiphakuye yathabatha umzimba welizwe. Amen. Xa la mzimba wanokhwayila moto that day wafa William Branham, then wangona step out engena kumzimba lizwe. Amen. Amen. In the book of Acts, chapter 1, verse 9. Lothi iBhayibhile wafukulwa lathi ilifu lemka naye emehlweni abo. Christ went up in the cloud of glory. Kayifuna mkhonzi bakho Acts 1 verse 9. Madezenzo chapter 1 verse 9. Waza echilo bakubona ukuba bakhangele wafukulwa lathi ilifu lemka naye emehlweni abo. Bakuba beqwalasele ezulwini akubona ukuba uyemka kwabonakala kumi ngakubo amadoda amabini enengubo ezimhlophe. Mamela brother, uthi William Branham ela lifu yayililifu le old saints ezathi zasweleka kuqala as the Old Testament. Zangcwatywa. Now ngexesha afika uyesu Kristu anyiso lezulwini ufa kwakhe uthi into yokuqala yenziwayo kwabreakwa iparadise. Now kwakhiwa kwarelovatwa i-dimensions. Zangiphinde bekho iparadise anymore. La makholwa ayolandwa iparadise. Mos usulaka kwakhe kwaye kwaphephuka amangcwaba kwashika umhlaba baphuma babone ezitratweni. Now the question is babe kwimizimba enjani? Amen. Amen. Ngoba ukunyuka kwabo banyuka beyimbumba yelifu. Amen. Kunye naye. Siyamazi moshene bekumzimba onjani? Yes, Lord. Andithi cause wayesayi wayivuka bafileyo ngulowa gqobhoza edongeni nguloba moyikayo wathi saphana intwana yenhlanzi nento nesonga nditye wayemzimba wakho ayema ngesibhudiselayo. That was a theophany. Amen. Amen. Now xa enyuswa unyusela ezulwini kuthi wafukulwa lilifu kuthi ulemranamela lifu yayingenye into yayizi-saints the Old Testament. Amen. Sayifunda ngoku loo. Amen. Now akakwazi kunyuka noAbraham angakhange axhwilwe. Amen. Akakwazi unyuka noAbraham the 16 elements. But into etsalwayo kuAbraham yisoul ingeniswe kumzimba lizwi. Now ithi nxa ivele emehlweni ethu ivele lilifu. Amen. Christ went up in the cloud of glory and come back in the cloud of glory. Amen. Wenyuka ngenantsika la lelifu waphinde wehla ngengalo. Amen. Ngoba hlala nalo sekuhlane wethu ngimizimba. Hallelujah. Amen. William Branham said this picture is Jesus. That was the same cloud he could. Now he could the pillar of fire, or he could be in a body like when he met Abraham. Amen. He is the same Lord God all the time. Now he is in the bride form, still the same Lord God. Now the rapture, paragraph 170. Watch. In the Old Testament saints, now, when this rapture first taken place, they are notice in verse 50. Go verse 50.
His loud voice awake the old saints. Awake the Old Testament saints. Just exactly like the cloud. Amen. Just like exactly the loud voice awake Lazarus. And the second is fulfilled in Thessalonians chapter 4. Now, Thessalonike chapter 4 rapture yethu. Now William Ram uthi lonto uMathesalonika uzalisekile. Nxa izalisekile kuthi ukuthi rapture yethu seyigqikiwe. Njengaleya ka Yesu Kristu. Just exactly like the loud voice awake Lazarus. And the second coming is fulfilled in Thessalonians chapter 4 chapter. The 4th chapter. Let's just take a read it just as read. I will not have you ignorant, brethren, concerning those asleep, that you sorrow not even. That 1 Thessalonians chapter 4 verse 12 to 18. That will be the second rapture. Amen. Now that second rapture now is Zalseki. The second rapture will be catching away of the bride. Amen. Now, the world is again okay. The world is again falling apart. Paragraph 175. His ministry is in his bride. Amen. Which is his body, the celestial body, or I mean to say the supernatural body of his here on the spiritual body on earth. What that spiritual body is, the church of God, the bride of God. Now the cloud that he was coming in is not a cloud like a thunder head, but it's a cloud of glory. He is coming in. Now, when Jesus was overshadowed by God on Mount Transfiguration, the cloud overshadowed him and his raiment. And when Elijah was come down, a cloud come down and receive him up. William Branham said, not a thunder head, but a cloud of glory. Amen. Now, brother, kabam to the Exodus chapter 14 last year. 14, chapter 14. Ukuwela ulwandle olubomvu. Wathetha uYehova kuMoses wathi 14 verse 19 verse 19. Siyaye. Sesuka isithunywa sikaThixo esibe sihamba phambi kwemfuduka yamaSirayeli sahamba emva kwayo. Njengoba uSirayeli wayehamba ekhokhelwe iphila ufire. The pillar of fire was God engeyini. Now uthi ayajika nanga befika ngaselwandle bawubona umkhosi wamayiphuthe esiza. Then funda phakathi 19. Sesuka isithunywa sikaThixo esibe sihamba phambi kwemfuduko yamaSirayeli sahamba emva kwayo. Wesuka umqulu welifu phambi kwayo wema emva kwayo. Wathi zinzi phakathi kwempi yamayiphuthe nemfuduko yamaSirayeli. Kwabakho ilifu nobumnyama kumayiphutha. Labukhanyisela ubusuku kumaSirayeli. Now the same pillar of fire. Now kumayiphutha laba bubumnyama. Amen. But kumaSirayeli laba kukhanya. Amen. Amen. Now the same pillar of fire even today. Kwabanye libubumnyama. Kodwa kwabanye libubukhanya. Ngoba lathi lakuma lathi zinzi. Phakathi kwabo. Kwabanye labo bubumnyama. But kwabanye labo kukhanya. Amen. Amen. Just because that you William Branham, just because that you accept Christ
as a personal savior, that doesn't mean that you are going to in the rapture. You can accept Christ as a personal savior, but if you don't have the revelation in the word of God, then I call rapture for when. Exactly. You see, it doesn't mean that you going to the rapture. This for the elect that will go to the rapture. They will be a remnant. They will be a remnant left here on earth. The rapture will come. The Gentile age will curse. Now, when that cloud came, there's another announcement. Amen. Ibandla likaThixo liyaqhwilwa. Into eshekwayo kwaba bangaxhilwanga ile nto kuthiwa yi-curse. Ngoba bona basheka kule nto kuthiwa yi-seven church age. Bafundisa imfundiso ye-seven church ages, imfundiso yecawa. I-seven church ages, the rapture will come and the Gentile age will curse. The atom bomb will blow, will explode and take the world. Now, rapture. Then now the seven church ages iba curse basiqalekile. Then ayikho enye into esilindileyo bantwana bakaThixo ngaphandle kokudubula kwe-atom bomb. Yakudubula i-atom bomb ungenamoya kaThixo. Awuyikwenye indawo ocinga bafana ukuya kuyo. Amen. Now kwisibhekane the life story. That's right. One of these days an atom bomb will strike this place and there won't be anything left of it. Now, you know that. That's right. We are living on up in that age now. It's later than you think. That's right. In the rising of the sun, you said 135, 315. Now, look at the transfiguration. We was everyone represented there. There was the living saints. And that had raptured. Those living saints, they had raptured. There was Elijah standing there. And there stood Moses. The dead saints represented also. Both of them had quickening power. Amen. Moses and Elijah. Quickening power. Amen. And Jesus Christ is then also there. Amen. Now, umfazi owayengumfazi omncinanana wombaptizi wangena kwibandla likaWilliam Branham eyibeliever wathetha ngezilwimi what ingekapheli 3 months Moses, the ministry of Moses and Elijah bazakuza bazokuministerisha kweli bandla kule tabernacle kunye noKristu. Amen. Amen. Now, xa kunjalo ibandla likaKristu alikho kulandana. Lizobe liqhwiliwe at that time. Xa uMoses esiza. So ekuveleni kwe-cloud, the cloud of glory. uYesu phana kaveli yedwa. Amen. Now uza nayo ephethe nawo Eliya noMoses. uEliya noMoses bona bamele isaints ezafayo. Amen. Kwi-7 church ages. Amen. uMoses then uEliya umele thina babudlayo ubomi. Amen. Kuba sikakumelanga thina babudlayo ubomi sibaphangele abo balela ukufa. Then bobabini uthi xa ithetha uWilliam Branham bathwele nawo lento kuthiwa yi-quickening power. Amen. Izwi elizayo kuwe lizisa lento kuthiwa yi-quickening power. Umphefumulo wakho uhlanganiswa
nomoya oyingcwele izwi likaThixo lihlale kuwe ngekwefomu yelizwi likwenze wena ube ngumoya oyingcwele. Amen. That's right. So wena ngumoya oyingcwele ngelizwi likaThixo ngoba izwi likaThixo likwenza ukuba wena ube sidalwe esitsha. Kodwa na ngayevela kongokuphana wena ufana nawo nalamfazi kaYosefu. Amen. Arsenal. Now ngayevela phana uvela kongoku ebhekise kumaJuda. Hallelujah. Now uvela phana uzopick up na William Branham. Amen. William Branham, he was Christ. Amen. Now William Branham wathathathwa ngomoya zeza seventh angel. Now uthi yena layithetha that was Christ ebhekisele kumaJuda ebhibile ngebandla lenhlaba. Amen. Ubhibile ngebandla lenhlaba. But kumaJuda ufuna nje 144,000. Ha. Yona ndayifuna 144,000. So ugqibile ngebandla lenhlaba. So wena ngayi anointing. Amen. Nge-anointing now ka-Elijah uthatyathelwe kuThixo. Amen. Amen. Now mamela le ndaba kusibhokana ndesithi the seal of God, paragraph 278. 278. Then the 144,000 will stand yonder, and one of those days the same divine, holy, anointed prophet of God will go over there. Wena uthi ngobani bazobheka pha? Uthi ngamaxhoba amabili. Mamela uthini William Branham? Them 144,000 will stand yonder, and one of these days, same divine, holy, anointed prophet of God will go over there with the sign and wonders. These Jews, those Jews will say, that's what I'm looking for. They don't look for men, but they're looking for the signs of Messiah. Amen. Those Jews, they will say, that's what I'm looking for. Yes, sir. And God will baptize 144,000 Jews. And the rapture will come, and Gentile age will cast. The atom bomb will explode and took the world. The masterpiece. Otitina siyakwenzela imizimba emitsha. Again. Uthixo phina senzele imizimba emitsha. Now, nguSathana osoloke sibeka izinto kwi-future tense. Ikholo likaThixo limbhaqa uThixo ngoku. Now ibandla lilindele bakwaIsrael kuya amaxhego amabini bathi ngoba basakhula andazi noma bathi bana 35 years but bathi basakhula lamaxhego balindele na ukuba kuyiwe ngamaxhego amabini ofundisa igospel. Futhi William Branham layithetha yonke into igqitywa kulo mprofeti wesigaba sesixhenxe. Umprofeti wesigaba sesixhenxe ugqiba kwanto. Uyinto yonke, uyinzaliseko yezinto zonke ezazifihliwe zikaThixo. Amen. Now ufike yena wayinzaliseko yento yonke ekhoyo kaThixo. Amen. Now ayikho enye into siyilindileyo bazalwane njengoba nani siva nibone ukuthi nawo ihlabathi liyanqina lilindele ukuzala ihlabathi elitsha. If umamela inews ufunda indaba ayikho enye into ethethwayo umfazwe enkulu. Ipressure khoyo phezu komhlaba nezihulumente nezizwe i-country nge-country into yemfazwe ezogqiba ihlabathi. Mamela ke ndikubonise le ndaba.
akho ndawo uya kuyo. Lapho mibekwe nguThixo khona ukuthi uzawuchitha lo mzimba wakho brother Lukhaya. This old city izawuchithwa ukuqhushumba kwebhombe enkulu. Khona ukuze nawo la brother Lukhaya mtsha the new creation uphile yona iphile uYehova. Now thina mamela mkhosi kaThixo sikhonzela okanye sikhonza nawo sikunaphakade ngoku. Amen. Uthi sikhonza sikunaphakade ngoku. Uza ngabiko kule viki zayo. Brother, izwi likaThixo ifa lihlelanga enhlizweni yakho. Awuzelwanga ngelizwi. Amen. Akho apho uyakhona. Amen. Ibeliever engathanga ibaptizwe ngamanzi ngezwi likaThixo ibaptizwe amanzi amaninzi yamkeliswa umoya oyingcwele yasola bandihlele konzweni ixesha elide. Brother, xa ndivala khona ingoma ethi lungisa indaba yakho noJesu. Ngingathanda ukuthi siyihlabele sisukeni kule ndawo. Lungisa indaba yakho noJesu.